But if all of us sit down, join hands together, put our heads together, put our hearts together, try to see how we can resolve some of these problems that are happening in our country with the help of our government o, no be say na only us. We find solution. Go to so many houses, you see parents are depressed. Papa go go work, e go come back. The little salary wey e don get, before e don reach house, e don settle a lot of debts. Settle one gbese or the other. Excuse me. Mama go go do her business from morning till night. Na only two customers go enter her shop. Children go go school, they go pursue dem come back house. Una never pay school fees. Oya, begin dey come back house, they go drive dem. As they come back, they carry their bags, na so they dey look at other students wey don pay school fees. You see say depression don come. Just imagine you have a family like that, just one family passing through this kind of stress. What do you think would probably happen? Either the father begins to think of running away from the family, running away from responsibilities, or even attempting suicide. The mother, if no be woman wey dey strong and firm, temptation go come. If somebody come, they begin wan tempt her with small money, say wan do gum body with her. If she, no matter how strong she be, if no be the grace of God, if she see the kind of condition wey she dey, her family dey, she go talk say, "Toh, make I kukuma do am. Shey na only me and the thing, nobody know. Make I just do am, collect money." Now for this child, this student that has been sent out of school because his parents or her parents could not afford to pay the school fees, and she meet someone who lures her to bed, doesn't have a choice. Depression dey cause a lot of things for this country. A lot of families are depressed. It takes the grace of God. Una remember the time wey our honourable president tell us say, when you see lady for outside dey do gum body, you no go begin say, "God forbid, I no go ever do am. She dey sell body." What makes you think you're better than that lady that is out there selling her body? Do you know what she's passing through? Mama don die, papa don die, six siblings dey, and from that six siblings, probably four na female, only one na male plus herself, and as she be the child-headed household, she need to take care of these siblings, with her siblings. Maternal uncles and aunties no dey even check their side, and these children dey vulnerable. What you think say she go do? If she try left, right and center, she look for work, they begin make advances at her. She dey sell things, they begin make advances at her. What do you think will happen? She will resort to that kind of business. Wetin dey cause am? Na depression. So our government should also know that depression dey for Nigeria. Person go enter room, 2, 3 days you no go see am. You go just dey hear smell. Once break room, you go see say na dead body dey there. You go write letter, depression. Please, let us be watchful. Make we dey check our neighbors. And I dey use this opportunity, I been talk am yesterday and I go talk am today again. If you have any kind of support that you think you can give out, you can reach out to someone out there. No be say give am money, even words, encouraging words go fit uplift that person spirit. If you get one wey you go fit support with the little money, fine. If you get one, even cloth wey you see, you go fit support. You can Give out helping hands. If you reach out to the needy, to the vulnerable people, you are doing a lot for this country. That one go help suppress depression. So we are calling on government to please sit down and look at Nigeria, look at the citizens of Nigeria as their own brothers and sisters. You wey you dey out there too, as an individual, as a humanitarian activist, don't just help your relatives and those close to you. If you reach out to one person and another person reach out to another person, you don't know how many lives you're going to save. So please, let us help, because depression is real and is really affecting a lot of people in Nigeria. Una hembe hembe. Yes, brothers and sisters, una look time, una go say time don give us signal. Signal make we do wetin? Signal make we begin our cases. Good morning, Kemi. Good morning, Auntie Mary. Okay, sorry. Let us hear from the scaffold. Good morning, Miriam. Good morning, sir. Good morning, Nigerians. Kemi, I say me, Miriam, God bless you. Thank you, sir. And bless all of us. Amen. People that are listening to you this morning, some may understand, some may not understand. In my place, they say the people wey carry load, na im know the weight is. I remember yesterday you called me in respect of one particular case. Yes. We talk extensively, and we come to a point where we say this is the only way out. Yes, Daddy. As you said that, as we told that person, there are thousands of them out there facing same problem. And I want to say that, do you know, yesterday, the lady we handle her case came from Kogi, that said she don't know how she will go back to Kogi, transport-wise. Yes, sir. But end of the day, she got more than enough. Somebody sent me a message this morning and said, "I wish I was around in the studio to get something like that." I held myself and said, "Well," I replied was that that person you listen to, she's a widow, she's alone, fighting her cause. I say, look at it in the other way. That person that sent this message is my person. He has a family. Her husband is alive. She is alive. Both are working. But things are not easy with that family. I'm just giving you this as an example. Somebody, husband and wife, are struggling to make the life better for the family. What they are going through. Talk more of somebody that is not too. She's managing her life all alone. She's everything. You see, there is something that is missing in our society. Nigeria, when I listen to, because this time around, there's nothing to hide. We must say it as it is. I want to say it here. The people that are packing money, one thing is obvious. You don't know how many years we are going to stay in this world. So you can afford to pack the money. Ordinary president must understand that people pack money. If they start to step on 1 million naira each step till they die, the money, they will not finish stepping on that on 1 million naira. The question is, what are you doing with the money? You see, you look, your surrounding, your neighbors, they are dying in hunger, abject poverty, killing them, doing all sorts of things to them. You waka pass, you jump and pass, and you say you're a rich person. Now, let National Assembly to understand that the money they are making is not the best If they cannot look into our country, Nigeria, to see how they will solve our problem. I love ordinary president, and I will love him till I die. For one thing, say that any day he's doing program, one thing is in mind that it may be the last time, the last he will talk. In other words, most of us have buy that idea that it may be the last time I will talk. I'm saying National Assembly should look inward and see the challenges. Somebody said the other time that time will come when this with fear, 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 poo, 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 will not make that move. Because when water pass garri, ordinary president made us understand, once e pass garri, don become eba. When you get to that level, they cannot do the pia pia. If you are flying, you must surely come down. You surely walk into your house. Charity begins at home. Everybody from his family to overseas. You are here packing our money. For what? For whom? You see, anything that's worth doing is worth doing well. If you cannot look inward, you cannot look at a problem, you cannot solve the problem, you are making things easy for yourself and ignore our brothers and sisters. Yesterday we talked about our brothers and sisters dying over there. And Money no dey for school fees, money no dey for food, even to go to hospital. They will tell them say make e go bring this one, bring this one, bring this one. Some children which I know have end up dying in the hospital. Maybe by the time they return to my place or come here or go there, that child have died. I know about it. Hunger dey, poverty dey this country. Please, depression dey. Some will come to me and say, "Madam, tell me a word. Please, I want you to encourage me. Tell me something. I don turn to pastor. I don turn to many things. But I find joy in doing that. And that is, I think, is my source of prosperity." If I tell you that a lot of things are going on there, and the more I do, the more I prosper. Please, I want our president to look into it. As Daddy Scaffold talk, if you talk, you go die. You no talk, you go die. Poverty dey Nigeria. Let them do something. Increasing of school fees. How much dem dey pay for salary? Dem don increase salary? Which day I buy fuel of 20,000? For my shop, I dey use fuel of 30,000 every day. For one shop, go there. If not by God's mercy that we resulted in using this solar, not solar, gas, Gas. which I'm selling now. A lot of people say na 40,000. I'm selling it 28,000 naira. Some 25,000, some 18,000 naira for people to buy. These are the only thing that is helping us in that place now. No light, no this, no that, no that, poverty dey. Let them look into it. Ai. People are suffering. Nigerians are dying in hunger. Even to buy cloth, some people are not even talking about buying cloth. Which cloth, Madam Happiness? Somebody is asking for a cup of garri. Garri, cloth. I mean, begging for garri. E go reach one day wey be say our president go see people don comot. Many things dey happen for road. Na then they go know say I say dem dey for road come in the night, just look like this, you go see them walking all about. A lot of things are going on. People are dying. They should wake up. We are suffering here in Nigeria. Yes, thank you. Make we appreciate Madam Happiness. Good morning, everyone. Good morning. Yes, everybody has talked his heart out, and it is true. But I want us to look at it in another perspective. Whatever has gone so high and we cannot remedy the situation, we should not forget God will remedy it for us. Yes, amen. Please, let's try. If you are in this situation, you should remember that somebody very close to you is also in that situation. Don't think about yourself alone. Pray hard. Try to see what you can do with your hands that will make you a bit happy or take off your mind away from that, what is worrying you. But I know we cannot remedy hunger, but yet we will see what to eat by the grace of God, and we will also make to divert our mind to what will keep us a bit happy. We cannot be totally happy when this kind of depression is there, but it can also help us a lot. Please, let's leave it in the hands of God. Our elders, our leaders have disappointed us. There's nothing we can do, but we leave them with God. Thank you very much. Thank you. Nigeria is the only country we have. Thank you. Yes, Kemi, let us start our business for the day. Okay. Good morning, Auntie Miriam. Good morning. Good morning, Brekete family. The first case we get na from Raymond Magaji. Na him be the person say him give one awal, him sell cow for one awal wey worth 3.6 million naira, and say him pay am part of the money, and the money wey remain na about 1.5 million. Yeah, wey never pay. Yes. You know say the awal been talk say him go send us. Remember the time wey we call the awal? Awal talk say him go check him own record. Say him no agree with wetin Raymond Magaji talk say na the amount wey remain, because him too put money for the business. Okay. Say him go give us him own feedback so that we know how much he is supposed to pay Mr. Raymond. Mr. Raymond, good morning, sir. Good morning, Auntie Mariam. Morning, sir. Good morning, Brekete family. Yes, sir. Okay. So, have you reached out to Awal? No, the other day that I come here. So when I lay my complaint, so you said that you people call him. Yes, I remember. He respond. I said that we should come back on Monday. That's last upper That Monday. Upper Monday, yes. So since from that upper Monday till today, I've been coming here. Okay, sorry. Make you no vex. Make we still call him again so that we'll remind him. I'm sure by now he must have gotten all his details, and then he's waiting for us to call. Yes, Precious. Make you take the phone. Help me dial his number. So we'll call Awal to know how much. And Awal been come studio, Mr. Magaji. No. Okay, okay, okay. I did not see him. Okay, he said he's sick. Yes, yes, yeah, it's true. It's true. He said he was sick. So let's hear from him now. I know he must have gotten all the details. Make we know how much him talk say he suppose pay you back and when he's going to pay you back the money. And this cow business na very good business. Very, very good business. Na because say some people dey take the cow business, dey dupe other people, dey do some kind yamayama things. Sometimes I used to wonder. There are times that you see people complaining that money no dey, people no dey give them job, this one, that one. Job opportunity go come again. You go use your hand spoil the job opportunity wey God don give you. Hello, good morning, sir. Yeah. Good morning. Thank you. Good morning, Mr. Awal. My name na Mariam Mbaka, and I dey call you from Human Rights Radio and Television on the program Brekete Family, and you dey live with us, sir. You are welcome. Thank you, sir. Sir, you remember the last time wey we call you about Mr. Raymond Magaji business wey una do, the cow business, wey you talk say you go call us, then after you don do your calculations, you go tell us how much you suppose give Raymond Magaji. Say the 1,510,000 wey him talk say e remain with you, say no be the exact amount. So I no know whether you don already do your own calculation. Make we know how much wey you go give am. Yes. Actually, I have done the calculation. Okay, sir. But what actually happened, I have it in a written format because I did not grab the exactly figure, but let me just rush. Just hold on. I'm not very far to my house. Okay. So let me. Okay, so wetin we go do? Before then, no, hold on. Before then, I think I have what to highlight because there is some way I think he made mention on that day. Okay, sir. That I have, sorry, that he has brought a cow of one, sorry, 3.8 million for me. Definitely, it is a false statement. What actually happened that time, I think, first of all, he brought, I think, two cows to rear on that day. In the initial stage, he brought two cows to rear in my place. Then from there, the next thing, he now went to the market and buy five cow, making seven cows. So from there, he now, the next market day, I think he went to Keffi cattle market to buy cow. He now buy another five set of cow, making 12 cows, of which one of the cow, I think there is a male cow of 135,000 naira. The second cow, 128,000 naira. The third cow is a male cow, is 100,000 naira. Then another one is a male cow of 145,000 naira. Another male cow of 145,000 naira. Then there is a male cow of 140,000 naira. Then we have another one that is the seventh one, I think, 165,000 naira. Then another one of 180,000 naira. Okay. Then another one, male cow of 195,000 naira. Then a male cow of 210,000 naira. Then another male cow of 100, sorry, 204,000 naira. Then a female cow of 170,000 naira, which the day they brought the cow sick. Okay. Oh. Okay. I think then the previous one being mentioned, I think I now gave him after rearing time when they were there with him, he was raising them. I think I gave him a profit of 35, 35, 35, 35,000 naira. Then the next one was 40,000 naira. The other one was 25,000 naira. Then there is the one of 210. He said it's a big cow, it's cheap. I should give him 40,000 naira. I said, "No problem." I gave him 40,000 naira. Then there is another cow of 204,000 naira. I gave him 40,000. Then the last one was the female one that was sick. I now, that one is nil, no profit. Because I told him that if it goes, I will just compile the money for him. Okay. So how much? As time goes on, or the, sorry, the summation of that particular cow that he brought to me as of that time, that is as his capital, the total sum of money he gave me as a capital, that's the cow he brought, was 1,510,000. sorry, the profit I have given him as of that first set of cow he has brought was 615,000 naira. So along the line, he now bring, I think he do bring, sorry, we do isolate three cow. We are buying them. He is going to the market. We now sell them. Then bring another one. Then I will now sum it with my money. I will give him with my boy. They do go to the market to buy the cattle for us as of then. Of which, whether there is profit or no profit, I do give him a constant profit. I give him that 5,000 naira in regard of sympathy of the condition he is, because he has nothing. At that time, he told me he sold one of his land, also his shop in that particular village in Yola, of which he sold it for, sorry, he sold it 5 million, according to what he told me. He sold it 5 million and he buy three consecutive, sorry, three different cows, sorry, car for, what did they call it? So he get it out for people. Hello, to hello, sir. Giving him balance. Hello, sir. Yes. Hello, sir. I can hear you. Sorry to cut you short. Now. You don reach house? You talk I don reach house. I am at home. So please, I want you I am reading this thing directly from the record of what the business analysis we have started with him. Okay, sir. That is what I am reading for you right now, what I have gotten. So, Okay, sir. Apart from that, Auntie Mariam. Yes, sir. So, as time goes on, what I have calculated based on the capital he has given me was 1,747,000 naira. I've given him a profit of that first set of that cow was 615,000. So, making the total of that particular money that is to be his own money at the same time to be 2,300,062,000 naira. So how much is his balance, sir? I hope you are getting me. Yes, sir. How much is now his balance? So, I will come to that particular distance. So, of which he collected 100,000 naira into five places for his chemo diagnosis for his wife, of which he knows it. That is 500,000 naira. From there, I think to have a reference of that, to tell you that we have the people whom I gave, whom he gave those cow rearing for him, they are still alive. They are there in that particular Waru abattoir. There is one person, they call him Terry, is the person in charge of rearing that cow for him, of which I do collect money and give. I used to pay him money, as in 1,000 naira per month. Per month, I do pay him. Terry is his name. There is another person who do take care of our cattle there, whose name was Usman. That is, we call him Momar in the tribal language. Then, apart from that, we have 500,000 naira. I now introduce a house for him. I asked him, I said, so since the circumstances that you find yourself, don't allow your money to go like that, because cattle business is not a business that one can be able to, you know, have assurance of it, because you may have profit and you may not have profit. So therefore, I am introducing you to buy a house, of which I buy a house also there, of which me, I've sold my own apparently. So I now told him to buy a house, of which we went to make surveillance, including me myself. We now gotten a house from, there is a lady, they call her Godia. We now buy that particular house from them. We went there, including the secretary of the chief of the rural area in that particular zone, called Secretary Danjuma. We buy that particular land from him, Mr. Awal. Of which 1 million. Hello, Mr. Awal. Sorry, you know we are working with time. We are working with time here now. Okay. What we want to know is, so, of which, I gave you. What I want Sorry, please excuse me, sir. Mr. Awal. Please excuse me. Sorry, sir. I want to know how much. Just tell me how much is remaining now that you're supposed to balance Mr. Magaji Raymond. That's what we want. I think, in my calculation, what I have calculated based on the profit and also the, I suppose, sorry, I don't want us to problem. Let me just short it. So if I did not expatiate it for you, you may not be able to get it very right for you. It's well understood, sir. How much is it, sir? How much is it? How much is his balance with you? How much is his balance now with you, sir? The balance that I supposed to give him based on his that other profit, excluding the profit I have been giving him, I have been giving him for a past period of 1 year. Mr. Awal, how much is his balance? How much is his balance, please? The balance date was, I think, 500 and, sorry, hold on, let me just, 512,000 naira. 512,000 naira. Based on the profit, excluding the profit that I do give him each month, I do give him almost 80 to 90,000 naira. Mr. Awal, Mr. Awal, Ma? You said it's 512,000 naira, right? And he is saying it's 1.5 million. Do you have all these things in record, sir? Do you have all of them in record? I have little in my own record, and others I don't have it because the transaction we did it, I don't actually write it. I am a Muslim. I will not eat somebody's money without any distance. Hello, sir, Mr. Awal, Mr. Awal, Mr. Awal, please keep religious sentiments aside because na one Muslim man dupe somebody 40 million naira for here. Religion, religion. So wetin I want make you do, since you have the record, please hold on, sir. Since you have the record, I can hear you. Since you have the record of this transaction, when are you coming to the studio to present this record? Because he has his own records as well. Okay, what I have already told you, since you see, when I had that particular When are you coming to the studio, sir? I don't have much of my listen. I just have, I can come anytime when you instructed me to come. I can. Please come tomorrow, Mr. Awal. Please come tomorrow with your record. 7 a.m. 7 a.m. Our program starts by 7:30. By 7 a.m. you should be in Human Rights Radio, sir. Okay, ma. I'm very, very grateful. Thank you. Make we appreciate Mr. Awal. Thank you very much, sir. Thank you, sir. And I give am time make he explain so that make you no be like say we dey bias, we listen to Oga Magaji and we no listen to Mr. Awal. But at least now that he has explained himself, we've asked him to come tomorrow in the morning. And you see, this kind religious sentiment na im dey make us for Nigeria we no dey move forward. Im dey talk say im be Muslim. No be Muslim dupe somebody now of 40 million naira, wey the thing even shock everybody. So make people just keep their religious sentiment aside o, because na wetin dey destroy this our country, Nigeria. Una go dey carry religious, tribe and one kind sentiment wey no too make sense. Leave that one aside. Do your religion for your mind. Whether you are a Muslim o, or you are a Christian o, or a herbalist o, keep your own religion aside. Let's do the right thing. Mr. Raymond, I will not allow you to talk. Sorry, sir. You know why? We don already give am time make you come tomorrow. You have the whole day tomorrow. Tomorrow, both of you will sit down. We are going to mediate on air. We'll bring out all the documents. Our elders will be around. We are going to sit down. We will look at it critically. If na him, we check everything. We see say na you no dey correct. You go apologize to am for spoiling his name, and then he will pay you the exact amount he has already stated. If na him wey no dey correct, he go apologize to you, and he will tell us when he's going to pay you your money. Okay? All right. Is that okay, sir? Thank you very much. But just a word. We have agreement. Okay, just leave that one. Since you have agreement, I will come with my witness. Come with it tomorrow. Come with your agreement tomorrow. All right? Yes. Thank you. Make we appreciate Mr. Raymond Magaji. Yes, next, please. Okay. The next case na from Friday John. Na him be the person wey allege say him buy two keke in 2021 and say he come carry am give him neighbor because him neighbor tell am say him get brother wey him fit give the keke wey go dey drive am for am. So he give am the keke. They come get agreement say in a week he go dey pay 20,000 naira weekly to am. So e don pay 500,000 naira out of 2.5 million naira wey im pay. And the last time wey e pay na last year, April. Okay, thank you very much, Kemi. Good morning, sir. Good morning, Auntie Mariam. Yes, wetin be your name, sir? Okay, my name is Friday John. All right. Wetin be your complaint? Sometimes, August 2021, 2020. So my neighbor wey me and am dey. So I come approach am say. By name? Aliyu Abubakar. So I come approach him. I tell am say I get small money wey I wan start something, but me I no dey into the business. But na wetin him dey do. So I come tell am say abeg make him help me. If him get people wey him fit bring for me. Him say, ah, him brothers dey. Okay, I come tell am say, okay, make I buy the keke. So that August, I come buy the first keke. We come write agreement on hire purchase. Every week na 20,000. So we come say, okay, how much they go pay? They come say, okay, they go pay 1.250. That is the first keke. So the boy come start work that August 1st. Within the space of how many months him go pay that 1.2? 16 months. That's 1 year, 4 months. Okay. So when I see say from that August, things dey go well. So I come tell am say, see, yo, me, I be driver, and na almost 10 years plus wey I dey save this money to make sure say I plan myself well. I tell am say I no still wan keep this money, and that time I dey plan to marry. So I come tell am say, okay, wetin go happen? I get another money again. Make I buy another keke since this boy don start work. This how many months? So I come tell am say, okay, start this thing. You come bring another person. And wetin I dey do? I no dey send money to him account. I go tell am make you go that company wey dey dey sell the keke for Gwarinpa. I go send the money directly to the company. Then him go go meet them, go say person send money. He go say yes, say okay to. See, the keke, him go snap am with the keke, with the receipt he send to me. I get the evidence here with the agreement. So from there, the second person again, the same agreement, come start work. I no get any issue. And wetin come happen, because that time wey I dey plan for my wedding, I no want the mistake wey I make. I no want make the money dey come to me, because if e come that time, I fit use am do my wedding something. I say, okay, since you na my neighbor, I ain't get house, him house dey with me. Him just does keke wey him dey do. He get shop for Gishiri too. I say, okay, wetin go happen? Make the money dey go to your account. So that's the mistake I know say, and na person wey be say, even when him wife been get miscarriage, I know how I suffer with blood. I carry am. Him be Muslim, me I be Christian. I carry am go Maitama General Hospital. I sleep there with am. Na person wey, in fact, sorry for saying it, I trust am pass mama wey born me. Because that time, the way me and am dey, I no expect him go do me like that. Before I know, the boys dey work. He never tell me say something dey wrong. When the boys don near to finish paying the money, na him come call me, oh, say for him shop, wey car wash wey him get for Gishiri, oh, say person come carry him phone, dey go withdraw 4 point something million naira. I say, ah, which day that one happen? I come tell am say, sorry, oh. After 1 week, after 1 month, 1 month remain, make my this thing. I say, to, as this thing don near like this, come make we sit down talk. He tell me say, I say, been tell me say, I say, that one no concern me. If dem, you keep phone, dem do withdraw money, that one no concern me. From there, I come see say him dey turn me. I come say, wetin I go do? I come call, go him place. He come dey dodge me. So I come comot, I leave am. So when the time reach, I see say he no pay me. I come go my, meet am with one of our neighbor wey be police. I sit with am. I say, you say you wan give me this money, and you say you no get money. So wetin you wan make I do? Say the house wey him dey for that Jahi 2, he wan sell the house. Him go give me. Say they dey price the house 2.5, and my money na 2.5. I say, since you wan sell the house, me, I just leave the house for me, make we write agreement. If you no get the money, so that if I wan stay there, I stay. If I wan put person, I put. If I wan sell am, I go sell am. Him come say, no problem. Because where I been dey, after I marry, I come shift go the primary school side. So the next thing wey I hear, person call me say, ah, Aliyu Abubakar don sell him house o. Before I go rush go there, I see say him don sell the house, the door, dem don lock am. I go Gishiri where him dey do business, I no see am. Before I know, I hear say him don sell him shop wey dey Gishiri. He don sell plenty things, he run. I no know where him dey. I come rush go chief palace. I meet the chief. Chief come say, ah, na Aliyu? I say, yeah. Him come call Aliyu say, "I wan see you so so day." Aliyu no come o. After 1 week, na him come call, he promise say him go give me the money. He no give me money. I see say the matter dey go one kind. I rush go police station wey dey Jahi 2. I report the case. Na him dem come say where him dey. I say I no know where him dey o. Na him person come give me this thing, say him dey Dakwa. The area name na Gaja. Na there him dey stay. Say to, say make I see o, make I go that place. One day I close from work, I go there. I enter bike. As I dey pass, na I see him children dey play outside. I just go turn, come back house. I come report to the police station. Na him dem come say, okay, dem go go that Dakwa police station, go report, because they cannot just go direct. So they come inform the Dakwa police station. From there, the Dakwa police station come say they go involve vigilante. Make we come the next day. The next day in the morning, we come go around 3. We wait, either him go comot go mosque, we go see am. He no go mosque. So we come dey knock neighbors door. Na him one man dey come by enter. Na him the vigilante come meet am say, "Ah, how far now? I dey look for the second person." Wey him say na only him dey for the house. So as we enter motor, because that time day don break, as we enter motor to go, na him that the same neighbor, that man wey we go see, na him come, e be like say him go meet him wife. Na him the wife dey say, "Ah, na this man wey just park, na this Fulani man." Na him come dey shout us, "Hey, hey, hey!" Na we stop. We come outside, say, see the man house, say we go knock. The vigilante man go knock, say that chief of Dakwa wan see am. So him come say him dey come. The man come wait for am outside. After sometimes, he come come out, say, "Ah, I dey wait for you now." Aliyu come come outside, stay for gate. The next thing, he come notice say, like say the man wan haul am. He come begin dey run. Na him the man catch am. As dem catch am, dem carry am come Dakwa police station. We come come Jahi. From Dakwa police station, we come Jahi. After we come Jahi, that day, him brothers come come. One Master Abubakar, him dey, I think, Wuse Market dey do business there, with one of him Aliyu friend, wey be dey call Hussaini. Dem come come. As dem come, dem come say to how dem go do. Dem come say to him get that one gidan wanka wey remain, na wetin him remain be that, wey dem dey see. Say dem wan go sell am, either I go take am. I say that place, they can demolish it anytime. Make dem go do anything wey dem wan do. Dem go do, go bring 500,000 come. After the 500, dem come say make dem give dem 1 month, dem go bring 1 million. Since that 1 million wey him promise, I no see am. He come travel go Zamfara. Na as the IPO of the case see say dem no wan come, na she call the Abubakar, him brother, and Hussaini say, "This person, no, we never see am o." Na him the Abubakar come say him go send am transport to come back. As him come back, me I come see say the thing dey one kind thing. And my IPO for that Jahi 2 that time, they transfer am. Na I come say make I go report for Mabushi police station. As I go Mabushi police station, that day they come, the Aliyu come come. Na him dey come call me say him don comot. Na I just find car. I just go there. I carry them, all of them, we come Mabushi. I come meet the OC surveillance. I explain everything to am. I forget the name for Mabushi there. I come explain to am. As I explain to am, he come carry us go the DPO place. From there, DPO come say, since him dey hold am money, he no deny, make una go hold am, make he pay me my money. We come comot. That OC surveillance come hand over the case to one Master Jimo for that Mabushi there. Na Jimo come dey handle the case. After 3 days, na I dey just dey work. Na in the evening, I hear Aliyu call me. Person wey dey for police come call me say, "Abeg, Friday, I want to beg you, make you comot that case. Me, I go find my money give you." I say, "Me, I no wan do case with you. I no get problem with you, but na wetin you do, do me. I no know wetin I go tell you." Na I come tell am say, "Okay, wetin go happen? No be me release you from that place." I carry phone call Jimo. Say, "Jimo, you know about this case. You no call me to tell me say, see, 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 see o, this person o, I wan release am o." You just release am. The next thing wey I hear, he carry phone call me. Na from there, and that time wey the Aliyu dey there, the Jimo come advise me say make I go CID, go report the case so that they go catch am. And him know say I don write petition to FCT command. The letter dey here. I dey wait for signal make dem transfer the case go the CID. The next thing, dem comot am. Since that day I been dey go that last year around October, November, no anything. The last time wey I go there, him call the Jimo come carry me go the OC surveillance place. He come tell me say make I wait outside. He come go meet the OC surveillance for the office. The next thing, he come call me go inside. Na the man come meet me, say, ah, say e be like say he remember me. Say make I remember am the case. I say, to that my case of keke. He say, hey. Say come ask the Jimoh, say who be that person wey stand for that guy as you bin release am that time. Na guarantor. Na him come say, ah, the man dey sick o. And that time, true true, e get person wey call me tell me say before he release am, say Jimoh wan collect money, release am. But me, I no bother am because I know say him tell me say him go do the case well. The next thing, he come tell me say, to, say the OC Sovereign come tell me say since they don release the guy, say make I no vex o. I say, oga, I bring this person here. Even the Jai police station where I carry am go, dem bring person to stand for am, na him make that 500 come out. Talk more of that place dey, that Jai dey under that Mabushi. Talk more of Mabushi, una go release person wey I carry come with that kind money wey all my life for 12 years wey I dey drive as a driver, I save that money. You release am go. Na the OC Sovereign come tell me say since me, I know where I bin go call that man. Say even though na around 12 or 3 o'clock in the night, since I get him number, say make I call am. I tell am say, oga, I no fit do that one. And that time, him dey with some visitor wey come see am. Him come say make I just go anyhow where I wan take find am, make I find am. Then I go call am, him go drive anywhere wey him dey. When him come, him go come meet am. Since that time, and that time when signal come comot from CID to Mabushi, they don send signal two times, they no respond. They don even send reminder, they no respond. They no respond. The next thing wey I say make I do, because I don tire. I don even go even Shiri police station. I don go there. Promise, promise. Now I no even know where the Aliyu dey. Na make I say make I come where ordinary Ahmed help me, make I get my money back. So how much Aliyu don give you now? He don give me 500,000, remain 2 million. Out of the 2.5 million. Yes, sir. Yes, ma. Oya, make we dial Aliyu number. Precious, make you dial Aliyu number. And Oga, Ma. You talk say you be wan marry, so you dey fear say make you no chop the money. Na im make Agree and make the money, make the boys dey drive, the money dey go in account. You for go open fixed deposit account. Yes, ma. You for go open fixed deposit for that 16 months. They no go, even if you cry, you crawl for ground, bank no go give you the money because already you don sign agreement say na fixed deposit o, you no go touch the money. Then they go dey put, you for dey put your money quietly for fixed deposit. This matter for no happen. Money and person na like hyena and goat. Just imagine say you see hyena come see goat. You don see food now. Na like that money and person take be. That Aliyu house, where im dey? Na Gaja for Dakwa im bin dey. For Dakwa. E still dey the house? I don't know. You no get any number? Unless im brother number. Give us im brother number because e come be like say the Aliyu, right? Yes. E be like say Aliyu don divert all im calls because of this matter. Na bank you suppose go, just go open fixed deposit in your name. Tell them say you wan keep this money for 2 or 3 years, you don't want to make use of it. They go keep am, nobody go touch your money. Anytime wey dem do business, they go dey return the money. So all this while, people no thief im phone. Na 1 month to the time wey you go collect your money, na im thief feel say yes, na that time im go enter im shop go thief money. Wetin be im brother name? Abubakar. Abubakar. Make we call Abubakar. No be say we dey accuse Abubakar. Abubakar go help us. We go tell am wetin happen. E go help us reach out to im brother Aliyu. So sometimes now, if we dey talk, help one another, help one another, e come be like say our preaching dey just dey waste. Eh? Imagine now you finish talk say help, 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 and you come help somebody. You come help somebody now, somebody betray you. Na Brekete Family say make we help people, say we don help people now. See wetin come happen. That is what people will say. Every time Brekete Family go dey say make una help people. See, no be help. Why? Why? E get sometimes wey you see some people for inside sun, leave them for that sun. If you drag them say you wan carry them come shade, they go push you enter sun. This one na Abaka, right? Yes. So we don call Abaka two times. Make we call am the third time. Maybe e no dey close to him phone. Precious. Dear customer, the MTN number you have dialed. Make we call am the third time. If you call am the third time, e no pick, you go hold this one in case, hold the phone in case if Abakar call back. We go talk to Abakar. Where this Abakar dey live? Na Kaduna Road. Kaduna Road. Yes. Okay, which place for Kaduna Road? I don't know, but na Kaduna Road, and I don't know the house. Wetin this Abakar dey do? Him dey do business for Wuse Market. Wuse Market. Wetin be him shop number for Wuse Market? I don't know, ma. Which business him dey do for Wuse Market? I don't know. To say you know now, we for don talk. Maybe people wey dey listen to our program for Wuse Market, they go run go tell am say, "Abakar, na your number they dey call o from Human Rights Radio on the program Brekete Family." All right, so wetin we go do be say you go go sit down. When you go sit down first, Okay, ma. make we take other cases because of time. Thank you, ma. When we come back, if Abakar call us back, fine. If he no call us, we go still call am back, make we know whether he go tell us where him brother dey. Thank you, ma. All right, thank you. Thank you. Yes, next case. Okay, e get one Blessing Chilaka wey we start her case before, wey you say na just to call her husband, na him remain. Okay. Yes, please. Good morning, ma. Auntie, good morning, ma. Morning. Thank you, ma. Wetin be your name, ma? My name na Blessing Chilaka. All right. Wetin be your complaint? Na where my husband work for 18 years before he died. So as he died, I send people to the bank. The name of the bank na Grant Microfinance Bank. Where your husband been work? Grant Microfinance Bank. No, your husband, where him work? Na there na Grant Microfinance Bank. Oh, okay, he worked with Grant Microfinance Bank before he died. Yes. How many years he work with them? 18 years. 18. Wetin be your husband name? Chilaka Uweme. Okay, wetin be him rank or position for that place? The last one was head of operation. Okay. So as he sick for February, prostate cancer. So they now gave him, after the prostate cancer, they did operation for him. So after the operation, he begin his work. On March of every year, that is when he used to go for his leave. So he applied for leave because he was carrying this catheter. Yes, ma. So he now applied for leave. After leave, he started his work and be going for work. So somehow, the day wey no go work because of the catheter he carries, there they now give him leave, 10 months leave, June, July, August. And they agree that they will pay him this 3 months salary in bulk later, later, because they give him 10 months leave, and they will pay him 3 months salary. So later, later, the now bank decided that they will not pay him in bulk. They will scatter the money till that 10 months, and a month is 54,000 naira. So they begin like that. They were paying, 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 paying. They stop at October. November, December, January, that the leave expires, they did not pay. So we were still on the, from post, my husband now have stroke. And the stroke he had was, he was lying down flat like this. It was when Dr. Ruzu was staying here that we came and bought his drug, 61,000 naira per dose. He took, after 2 days, he started walking like small pikin that is learning how to walk. So we were now managing him till March 2020, March 8, 2020, be on Sunday. He now died. So when he now died, Monday, Tuesday, I sent people to the bank. I said, "Please, go for me. Go and tell them that one of their staff have died." And they went. I stayed From that 8 till 28, when the church came and did their Song. No, their service of song, because we put the burial 4th and 5th of April because the man sick, so nothing again, and the family rejected him right from the sickness, so it was only me. So I was begging on the church. So when he died, when we called the family, they said they should put his dead body here. Some of the people here say no, if they put the body here, it is still on my head. We rally round. We call motor, 300,000. That took him down to the village because village mortuary was somehow cheaper in a day. That was how he went. So when I travel, when I was there, before I traveled, I thought that the bank will come and tell me, say, "Ah, madam, sorry o, we had what happened." I said, I did not see anybody. So when we begin our quarrel from village to here, we on phone. I now guided myself what to do. I borrowed money, I traveled, and I went and buried my husband. So after burying my husband, I came back with the hope that the bank will come, give me the money, let me pay back people that collected their money. As I come here, I'm sleeping on uncompleted building for more than 1 year. No money to pay the debts I'm owing. Now, before he died, they are owing him 7 months salary. His salary is 180,000 a month. That 7 months now is 1.2, 1 million 200 something thousand. There is something that they used to do in the bank. They say compulsory savings. Since 2010, I married this man. He has never collected this money. Compulsory what? Savings. Savings. Yes. You been talk am that time. And his own is 1,500 a month times 11 months is 120 something thousand naira. How about his pension? His pension, no pension, no gratuity. Common sorry. They did not even come to visit you. Nothing till now. I have called. And how many years did he work with this 18 years, ma. Bank? 18 years. They started from community bank with the mother. So somehow, somehow, I don't know wetin happen. Let me not talk what I don't know. So they divided the bank. The one of them man carry him own go Kwale. So the woman now change from community bank to Grant Microfinance Bank. So that is how they have been staying. Till the woman that Dr. Mrs. Edith Aliu, the one that died 2015 when the driver killed with some kidnappers. So now this lady, being the managing director, left his work in First Bank, now came to jack the work because na her mama get the company. No problem. So that's why I carry my cry come. So that you people can help me. Even though they no give me the pension, let them give me this money, make I pay my people that are owing, so I can sleep inside house for once for my life. Where are you coming from, ma? I'm coming from Lugbe. From Lugbe. Yes, I left Gwagwalada entirely. Because Where your children dey? They are at home. In Lugbe? No. Which, where? With my mother. In the village? Yes. Which village? Amato. From which state? Abia State, Osisioma local government. How many children you get? Only one boy. Only one boy. Yes. How old is he now? It's 5 years now. Akramakallah. Good morning, sir. Good morning, Auntie Mariam. So, Akramakallah. If the part wey I hear, they talk say the matter dey with police. No, sir, I no go police o. Okay. I no go police. When my husband died, when I came back from the burial after the lockdown, because lockdown meet me, I travel on 29th, lockdown started on 30th. So when I stay 3 months at village after the whole burial, I came back. I meet one of their staff, being by name Williams. I ask him, say, "Williams, please, I beg. This one you people dey not come before I travel. Abi you will come to knock for empty room?" He said, "Madam, come to the office." After I gather much strength, I went to the office. Some of them don't know me because I don't know. Nothing will drag me go to my husband office because He's my friend. He's not, he's a man. He's my friend. If you want to gossip, I gossip with my husband. We are just like friends. We are not husband and wife. So when I get there, it was that William that recognized, some of them that recognized my face that came to the hospital, because we spent 3 months in Gwagwalada Specialist Hospital. Before we now came to Dr. Rusu here, that gave us drug. So when I went, it was that same William that told them, "Ah, na Oga Chiwai be this." After they rally around, even when they were, how they were running around inside the office, I begin to wonder what is actually happening. I kept quiet. So one of them now came and met me. "Madam, madam is not around." Even the madam come here now will not recognize me. It is only once that I've set my eyes on him, on her. That was when my that prostrate started. Because that week, my husband was holding the strong key. Because each time it is his time to hold that strong key, he will tell me, "Nkem," I say, "Sir, see this key o, na my turn. Pray for me that this week nothing will happen." And I will pray. If you come, I go ask am how work, he say, "Fine." I'll be praying till that week we finish. He say, "I have returned it." I say, "God, I thank you." That is how we normally live. So that week that that prostrate started, he was having the key. He said, "Okay, what will I do with this key?" I said, "Don't give anybody this key o. Me, I no get o. Na water leaf I dey sell o. Where will I get money to pay if they break, if they enter there? Nobody go gree say enter o, because you have handed over the key." But God so kind, he knows how he now handed the key to them. So that was how we were staying. My husband is not owing, he doesn't collect loan. He no dey collect loan. He doesn't collect loan. If he no get, he go tell me say, "Nkem, I don't even have money this weekend o." But one thing I know is that there must be food in this table. If I naga do gaga gaga gaga, I must provide food. He go say, "Thank you very much." Next week, he will augment it for me. That is how we are living. Daddy Scaffold. Yeah, Miriam. Yes, sir. Another matter on ground. Well, actually, why I told my brother Akramakala to let me come in is because I've called the MD several times. She doesn't pick call. And I don't know why their phone will be ringing, they will not pick call. You send message, they will not respond. They will not respond. Again, I want to ask Madam, where is this Grand Microfinance? In Gwagwalada, before Specialist, opposite School of the Gifted, sir. So they are here in Abuja, so they should not be doing this now. And Daddy Scaffold, how can your staff die and nobody will go and visit you? No sympathy, no empathy. Even to the extent that she still sent somebody. Okay, assuming they didn't know, she sent somebody. She even came back, still went to the office, and nobody even showed any remorse. "Ah, we are sorry, ma, we didn't come." 18 Nothing. years. 18 years. 2002. Abeg. Nigeria kenan. Auntie Miriam, Sir. Since they no dey pick call, we go put head together, see wetin we go do. Since na microfinance bank, Yes, sir. E get people wey be say they dey monitor them, just like CBN, dey other banks under CBN. So then to get people wey they dey under, we go know where we go from enter them, hit them, wey they go answer the call, wey they go do wetin they suppose do. Wetin they suppose But when she dey talk, one thing wey I learn from her narration na say she and her husband na best of friend. Say if she wan gossip, na her and her husband dey gossip. This thing deep. This thing deep. I pray. Yesterday we dey jokingly, Barrister Adams, the good barrister with the good heart, he say if person mismarry, you are in trouble. But we laugh, we just laugh. He no know say wetin him drop na something wey be say na quote for wey go dey on the marble. May God not let us mismarry. Amen. May we not mismarry. Amen. May we not mismarry. Amen. Because na when you no mismarry, na you and your husband go be best of friend. Na una go dey do amebo together, better amebo, wey life go take better. You know, e get one time wey ordinary president dey talk, you say, ah, when somebody wife die or somebody husband die, the way this one take dey cry im own cry dey different from the way the other person take dey cry im own cry. Meaning because the way they dey live their life dey different from the way the other one take dey live their life. Yes. Some na when the husband die, ah, thank God the man don go. So na when the wife die, ah, thank God the wife don, ah, this woman don go. But get the one wey be say for you to recover from the shock, for you to recover from the shock. Then na why you go see, e go take some people, e go take am time, even as a man, before you remarry. Because e go dey be am like say, e sure say if I go marry, I go get joy and happiness from this person. E sure say if I go marry, and na that e sure e go dey, before you know, years go dey count. No be im fault, but e get wetin e see for the woman wey e lost, wey comot for im hand, wey dey make am hard. But just that you just have to make up your mind Kai. to just give chance. Just like she dey talk now. You see, the way she dey talk, she dey connect. And na so the thing e dey enter me too. Na make all this matter come my mind. Make I pray, may we no mismarry o. Because she no mismarry. Na im make up to tomorrow. And na make e dey pain her deep. And the people wey get the bank, they don forget say where this our brother go. One day they go go there. But before they go go, they go vomit wetin they suppose vomit for this our brother. May his soul rest in peace. Amen. Na wetin I say make I just add small be that, Auntie Miriam. Thank you. Make we appreciate Akramakallah. This is very sad. Honestly, this is very sad. So why are we now blaming government? Eh? If we individually we have this kind of heart, some of us, do we have the right now to point accusing fingers on government? You see, sometimes when you know when we dey talk, I will just look myself, look ourselves, like we wey dey even dey criticize government. Make we check ourselves, look ourselves well. Most of the things wey dey happen in government are reflection of who we be. Yes. Before we enter government. Most of the things wey dey happen, let's just tell ourselves the truth. And some people dey wey be say, even people wey surround them, na dem dey make who dey front dey do wetin e dey do. For example, now, no matter who you think say you be, no matter how you think say you dey close to the ordinary president, you no go fit influence and make e take negative decision. You understand? Yes, sir. So, and it tells you say if this kind person too, say for example, na government e dey, e go tell you the kind thing wey go come out from im government. E.g., example, Borno State government. No be politician e be? Yes. Professor Zulum. Zulum. No be politician e be? Yes. Many of us wey never visit Borno State, we get maybe some na Boko Haram era make many people even sabi where Borno State dey, how Borno State be. Some people no even know. They just dey hear. They no even know whether na northeast, abi na northwest, abi na southeast. But Boko Haram era make everybody know where be Borno, who be Borno people. But God come give them Professor Zulum, wey begin dey change the narrative. He is a politician, whether you like it or not. If you dey follow politics well, you dey follow trend, things wey dey happen very well, you agree say him na different or special species where politicians dey. Abeg make we appreciate am. E tell you who him be before politics and who e still be in politics and who him go still be even after politics. We don see leaders wey be say till tomorrow, if you mention their name, people go still dey respect and pray for them. But they've long gone. So na we, the society, na how we take dey be, na so we go take translate or take transcend into leadership position. So make all of us too wey dey criticize government, make we check ourselves. The small position wey God give us, the small opportunity wey we get, how we take use the opportunity. The small position wey we dey occupy, how we take dey run the position wey we dey occupy before you too go criticize another person. Yes. Thank you. Make we appreciate Akramakala. Madam, talk to the mic. So we don call the MD, she no dey pick, but that one mean say, e no mean say we go stop there. No. We go look into the matter, just like Akramakala talk. We get plenty places wey we go go, wey be say once we reach that place, she go begin dey answer her call. In fact, na she go begin dey call. Na she go even call you say make you come with special treatment. And by the grace of God, you go get justice. So make you go sit down. And all of una, una dey patronize the microfinance bank. The microfinance bank still dey function well? Yes, sir. Talk to the mic. You see the function. Yes, sir. Una dey patronize the microfinance bank. Make una dey careful. Oh. If they fit do this one to the person wey serve for 18 years, so I wonder wetin go happen to you if your money dey inside. Dey inside and something happen to your money. Thank God FCCPC dey here. Anybody wey dey use the bank, whether for Gwagwalada or anywhere wey you dey hear us now, be careful. In fact, make una begin dey comot una money for there before they go japa with your money. Honestly. Because this one, even if they japa with this woman husband, late husband money, they must japa die. Yes. Thank you, sir. Thank you. Yes, madam. Yes, my brothers and sisters, if una look time, una go see time don give us signal. Signal make we do wetin? Signal make we continue to dey vano dey go. Next, please. Okay, the next case na from Kula Sunday. Na him be the person wey allege say him buy two bike and say him come carry the bike give him pastor. Say, cause say the pastor talk say him get people wey go fit help am drive the bike. So they agree say every week he go dey pay 10,000 naira on top each bike. So they come, he pay, oh no, after 1 week, the pastor sell the bike. Abi after 1 month, he sell the bike, come say he help am buy land, while he no tell am say he buy land for am. All right. My brother, good morning. Good morning, Auntie Miriam. Thank you. Wetin be your name? My name is Kula Sunday. Okay. Una dey hear am well? Please talk to the mic very well. My name is Kula Sunday. Okay. Wetin be your complaint? Ma, my complaint is that in 2021, around November, I went to this pastor because he used to do counseling, because I had some money. So Wetin be the pastor name? Pastor Felix B. Nakoa. Which church? Crown of Glory and Salvation Ministry. For where? For Kuje. Okay, go ahead. Yes, ma'am. So around that November, early November, I went to this pastor for counseling. So I told him I have some money. I said I wanted to buy a vehicle to give somebody to be running it on the road for me. So I said, let me not just start it. Let me involve a man of God. Let me involve somebody. So I told him, see what I want to do. So before then, I even told him, this money that you see that I get, it's not that I, somebody. You no be man of God? Somebody. I dey ask you question. This thing dey make me laugh, eh? I no wan laugh, but I no know when laugh even comot. You no be man of God? I am, ma. Answer me now. You no be man of God? I am, ma. You no dey pray? I dey pray, ma. Do you need anybody to communicate with the God Almighty you are serving? No, ma. Sorry to cut you. We don dey hear this matter. Man of God, pastor, imam, this one, that one. I no understand Nigeria. Ah, ah. Why do we keep having repeated history? You no be man of God. Even you sef, if e be say your prayer go even pass im own, because maybe you, your heart clean pass im own. Abeg, make una dey pray by una selves. Sorry say I don cut am. You understand? I want to make this very clear to everybody wey dey out there. You go carry money go pay malam, go pay pastor, say make dem pray for you, say something dey worry you. Na you know wetin dey worry you. Na you know how to express your feelings to God. Na you know how you go take communicate with God. Even God Almighty, e don talk am say every night e dey descend from the seventh heavens, dey come down to listen to everybody. That na time for you to stand up, whether you be Christian, whether you be Muslim. Night na sacred wey you go fit stand up, communicate, purify yourself, then communicate with God. God no send any agent. E no talk say make you carry agent come meet am. Why e give you mouth? If you need agent, e for no give you mouth, e for no get mouth. If you need agent, e for no give you ear, e for no give you eye. Na just agent you go use. Do you know how close you are with God? Na because una dey take God for granted, una dey send somebody to God like say him be una mate. So you get, e just be like me now. I need something from my daddy, the honourable president. I say, "Kemi, go meet daddy, tell am say I need money." Do you know? Can you imagine it now? This is a logical analysis. Me, I want something from the honourable president. I go now send Kemi, "Kemi, go tell honourable president say I want something." That is what you're doing, obviously. If I want something from my daddy, I go straight to my daddy. "Daddy, please, I want something." That is how we should be communicating with our God. Abeg. That na why dem dey take advantage of una. Any small thing, kpa, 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 una don run go meet pastor. Before you know, e go tell you say he see Jesus for dream. Jesus say this, that. Imam go talk say he see Prophet Muhammad for dream. He talk this, that one. Cut ram, do this, do that. Una go dey make dem dey become very rich. You go see imam dey drive limousine, dey drive one big car. You go see pastor dey drive big car. And na with una money. The same money wey you go fit pray to God, the following money, give out charity from your own hand. As you dey give out the charity, "God, this prayer wey I don do, I don give out charity to help the poor and the needy. Look me, God, as I help, come to my aid." Simple. Put eye and see if God no go give you more than what you've asked him. My brother, abeg make you no vex say I dey angry like this. No be say I dey angry. Na because I want to draw our attention. Please, you are very close to your God Almighty. You don't need anybody to pray for you. If anything disturbs you, stand up at night when everybody is asleep. Cry unto God. Let God see that your tears flowing down. He will use his hands to take your tears like this before morning, by God's grace. If you don't see solution, God will send down ease in your mind before the solution comes. Please, who has ever experienced that? Make I see una hands up. Say una don ever pray for night. Una never see solution o, but God come bring ease for una mind. Yes, very true. Then why do you need anybody to pray for you when you can pray for yourself? Anyway, make you hold on, make we enter market. When we come back, we go continue with your case. We dey come. In consonance with the Renewed Hope agenda of the federal government of Nigeria, the Police Service Commission, PSC, acting in accordance with the Establishment Act 2001, initiated the Compliance Monitoring Unit, CMU, where grievances against police professional misconduct are heard and attended to. Have you been unfairly treated on reported claims of infraction on your dignity and fundamental human rights by the police authority or any police officer? Were you unjustly treated on reported incidents of assault and proved cases of police brutality? Are you unsatisfied, seeking redress for violations of citizens' rights by the police, or dissatisfied with the handling of your case at the Police Complaint Response Unit, CRU? Contact Compliance Monitoring Unit, CMU, on telephone number 0809 476 7777. SMS and WhatsApp 0809 476 7777. Twitter @PSC Nigeria. Email info@psc.gov.ng. Website www.psc.gov.ng. CMU is available 24/7. At Compliance Monitoring Unit, CMU, your complaints are swiftly and decisively treated. This message is from the Police Service Commission, promoting accountable policing. 30 years ago, the dream started. Today, we represent a symbol of success. Pride, growth, building a positive legacy in Nigeria, while breaking boundaries for the future of Africa. We are Mikano International. My name na Madam Happiness of Happiness Computers, our ordinary president sister, the Mommy G.O herself. With the help of our ordinary president, you know say our father, ordinary president, na moving train. E don move us go back to Wuse Market again, go open another shop. And with this moving spirit, e come tell us say make we do trade fair, ogbonge trade fair, where you go come buy many things wey cheap. With the help of our ordinary president, HP come join us again, come give us laptop wey cheap well well, say make we dey do this trade fair dey go. And that place, you go come buy laptop like that one wey our ordinary president dey use. You go come buy fairly used laptop wey be like new one. You go come buy desktop, printers, photocopier and monitors. Anything wey we get new one, we get fairly used too. Make I shock you. We have children party packs, we have headphone for children, we have tablet for children. And you wey wan buy give your children wey do well, make e come now, come buy am sharp sharp. And we get reading book for children too. Pencil, eraser, biro, crayon. And we come get all kinds of office stationaries like files, envelopes, stapler and many more. We come get computer accessories like external hard drive, flash drive. We get many things. We come get phone and phone accessories too. Make I tell you, we go join this trade fair with gift. Anything wey you buy, you go must take gift go. Make you no forget o, we still get televisions and we still get that 10,000 naira television o. For this trade fair wey we do, many people don come complain to our ordinary president, talk say this one wey we do from 25th of July go reach August 5th, say the thing short o. Many people don complain say they never buy because of the money wey they get, and the complain e don reach our ordinary president ear o. Now we don carry am reach 31st of August 2023, so that you wey never buy, you wey dey gather money, you go come buy your own now. You wey wan buy for your children wey wan start school or wey dey go school, come sharply come buy am now, because anywhere that item finish, e don finish be that. The trade fair dey happen for Happiness Computers and Electronics, Wuse Market, opposite Access Bank, and the promo dey happen for Happiness Computers, Wheeland Plaza, opposite Zenith Bank PLC, Zone 4, Abuja, Nigeria. The number wey you go call na 081 80 37 93 65. 081 80 37 93 65. Una hembelembe. Olololo. Una welcome back. Yes, my brothers and sisters, if una look time, una go say time don give us signal. Signal make we do wetin? Signal make we continue to dey vano dey go. And make I apologize to our viewers wey dey watch our program on all our social media pages. You know say in the morning we been get small issue. Excuse me. The sound no dey very clear. So still some people still complain say sound no dey clear. So if una dey listen to us, those of una wey dey follow us on our social media pages, that na Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, TikTok, make una help us check if the sound dey very clear. If e dey very clear, abeg, write us so that make we know say the sound dey very clear. And una know say we get plenty followers. In fact, over 40 million Brekete Family members. They even pass 40, they reach about 80 to 100 million. But most of them no know say they suppose follow us. They suppose subscribe to our channel, subscribe to all our notifications, so that anytime wey notification come, program come, e go just pop up. So you wey you dey listen to me, our viewers, our listeners, abeg, if you wan subscribe to all our social media handles, for Facebook na Brekete Family. Once you type Brekete Family, you see our page. E get one place wey dey write subscribe for the button. Just click on the button, you don subscribe automatically. And so for Instagram, Brekete Family. Then YouTube too na Brekete Family. That's na the name. Once you just see the page, subscribe. Any of our program, you go fit like and share to your loved ones, your family members, so dem too go fit subscribe. Then for Twitter na @BreketeConnect, wey you go fit subscribe to us. Then TikTok na Brekete Family TV. So abeg make we know whether this thing dey clear now. All right, my brother, please continue. Okay, thank you, ma. Ma, so around that November, so when I met him, I told him what I want to do, that I want to buy a vehicle and give somebody to be running on the road for me. He now said, okay, no problem, that he will pray about it, that after some time he will call me back. So after some time, he called me back. He now said, after praying, that after thinking about it, that that vehicle, that is not too good, that it's possible if I buy the vehicle now and give somebody, that maybe somebody will run with it. So he now said, what is there, that I should buy motorcycles. That when I buy those motorcycles, that will give them on hire purchase, that that one is better and safer, that we should buy the motorcycles. And I said, okay, no problem. So hold on, make we hear from, sorry, please, make we hear from Ambassador Poto Poto. Ambassador Poto Poto, good morning, sir. Good morning, sir. Good morning. Thank you. You know, some time ago, I talk say, you go reach a society, when you go tell somebody good morning, you go say amen. You think say to Elijah and the rest of them. May God Almighty continue to uphold una, sustain and protect una. Amen. You know, a lot of issues that bothers society. If somebody come in this Brekete Family with excellent, creative, positive, and suggestion that can move this our stand society forward. In order to move the society forward, no way. It's so big. You know, many, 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 many we heard the untold stories, but people still. Me, I just want to talk that people wey dey come take religion dey do. See, we, the Brekete, na Christian we be. Christians, Muslims move on together to do things. Are you getting what I'm saying? Yes, sir. So anybody dey come say he be Christian, he be Muslim, that one na he go cross, he dey catch so. When I know say tongue dey powerful. Out of the abundance of the heart, the mouth speaketh. Yes. If ever hear when they say we will start from where he stopped, now I know say fire will be on them. Because if you sell your and buy monkey, the thing wey dey squat still dey your house. And wey get bad head, e no dey partake where they dey throw stone. Now, I want to talk to our president, Ahmed Tinubu. That e no dey for our eye. E dey go remove broom wey dey for person eye. We first branch wey dey our eye first go remove. somebody head. Abeg. We dey talk talk. Light assembly come. Now, e dey dey throughout. The whole 30 ministers. The time when we dey in primary school, we dey get week pass. None of them get pass. No, none of them. They don repeat, don come. They carry alert come. This news wey they wan buy bulletproof for them. Bulletproof car, who dey pursue them? Who tell who? People are smiling. Prophet talk am here. They think say na smoke dey smoke. Na truth. Nigerians are suffering. Let them shake. People are crying. Some parents are crying because they cannot be able to pay their school fees of their kids. Which kind of country? We know we are not the poorest, but at least you cannot compare us and Senegal. They talk say price in Senegal na this. When Nigeria produce oil, NNPC cannot stand and tell us the truth. But yeah, as you know, they do this thing, God will continue to sustain you. Amen. People are happy. May God Almighty continue to empower us. Amen. Thank you very much, Ambassador Poto Poto. Make we appreciate Ambassador Poto Poto. Yes, please continue, sir. Sorry. Yes, ma'am. Thank you, ma'am. Ma, so we went and on the November Put the mic close to your mouth. Okay. November 27, that was the day we went to the market. We bought the bikes. We bought two bikes. But before we went to buy the bikes, I told him that this money is not that somebody dashed me or inheritance. I told him it's my own money. I suffered. I told him that money, how I got the money, is my house that I sold. And that house, I built that house for over 3 years. Because then, I was selling pure water and I was even breaking this stone from my small. It's even that stone and that pure water. That is where I got money. I went to primary school, second, because my mother died when I was around primary 5. So from primary 6, ma, You be sponsoring yourself. Yes, this thing I'm telling you, I can give you numbers where I stay in Kuje, in Timber Shade. If they are there, they will be hearing me. From primary 6, ma, I'm the one that started taking care of myself, and it's from that stone. Even when I went to buy that land where I built that house, the gbagi man was like, "Who gave me the sense?" Because then I was, I think, SS2. The man was like, "Who gave you the sense that they used to buy land and build house?" I say, "No, I just want to do something." So I bought the land. From there, I started doing it. Even me, when I finish the house, I will look. When people even go to the house, the one bedroom flat that I built, people will say, "Ah, where are you working that you build this kind of house?" I say, "No, I'm not even," because then I was not even doing anything. So it was that stone and that pure water. So that is how I built that house for 3 years. So after then, around 2018, I now got admission to NCE program, this weekend program. I now started going. So at the time, I was about to drop out of school. So I was like, okay, I have something like a house like that for me to drop out. And again, before, when I was building that house, that's when I started school. So then all my mind was like house, house, house. At times, I will not even pay school fees. So I was like owing school fees somehow. My mind was like house, house, house. So when I finished the house, I was owing school fees. At the time, our coordinator even announced that even if we allow other people to write exam, that mean that he will not allow me to write exam. So I even told some of my lecturers, I told them that, "See what is happening." So I said, "What is there is that me, I can't leave school. I must finish that NCE that I'm doing." So I said I must finish it. So I said, "What is there? I will just sell this house. When I sell the house, I will settle school fees. Then this money, I will use to start something. When I finish the school, maybe from there, maybe from the money." I even told the pastor, this thing happened. That's how I explained to the pastor that maybe from the money, I can use it to look for work or start business. So I told the pastor, "This money is not money that I will play with, because that is all I have, the money and the school I'm going." He said, "No problem, that he will help me, that nothing will happen to the money." I told him everything. That I have father, oh, my mother is late since, but I have father, oh, but my father is old, and he have other small, small children. In fact, I'm the one that even used to help them. Him too doesn't have anything. So I'm the only one. So please, he should not disappoint me with this money. That is all I have in this life. I told this pastor, he said, "No problem, that we should go for the bikes. That when I buy the bikes, we'll give as hire purchase, that they will pay quickly, that I can even buy another one." How many bike una buy? It's two bikes. For how much? We bought them for 3,350. I say, Bike dey expensive now like that? Yes, and that was 350,000 for one bike? And yes. That was even then. Ma, now it's up to 500. This I'm telling you is 2021. Now bikes, those motorcycles, they are up to 400, 500 now like this. Yes, ma. Yes. So we went to the market that day. It was November 27. We went, we bought two bikes for 350. We did registration. That same day, the pastor said I should borrow him 30,000, that he had program, that after some time he will give me. I said, "No problem." That day I borrowed him the 30,000. Then on my own, I gave him 5,000 for coming to help me buy the bikes. So that day, we carried the bikes to his house because he's living in 1000 unit. That place is far from the main Kuje. So we carried the bikes to his house. He said after 2 days that he will pray over the bikes before they will start work. I said, "Oh, no problem." So before that, he said he has boys that even him, he has keke and bikes that they are running for him, that he has people that they will handle the bike, that there will be no problem. Because he saw me that the way I am, I'm not somebody that is harsh or that can follow up people. So he was like standing for me. Because me, I am somebody that I don't know how to put it, to talk to person or to handle things, like, I don't know how to put. You are too soft. Yes. So you cannot handle the business. So he said no problem, that nobody, that he will make sure that they will not cheat me. I said, "Oh, no problem." So in fact, I handed everything to him. That day we bought the bikes. You know, if we buy the bikes, the mirror, everything, we carried everything to his house. So I came back to Kuje. So that day, so after 2 days, he said he called me that the boys are around. I said, "Oh, no problem. Talk to the boys," because that period I was not even feeling fine like that. And the place to that Kuje to that 1000, it is far. I said, "Oh, no problem. Talk to the boys. How much?" So he said the boys said they, before then I told him that, "Oh, I'll spend so much on these bikes," because me, I did not even expect that I will spend up to 800,000. I even told him, assuming I know that I will spend up to 800,000 for bikes, me, I will not even start, because how much will be the profit? So I told him that since I'll spend up to 800, at least let them give me 500 for each bike, at least a gain of 100,000. He said, "Okay, no problem." So the boys came. We talked to the boys. The boys said that that 500, that is too much, that they should remove 10,000 for each of the bikes. I said, "Oh, this one now, no gain again. Oh, then what am I doing?" And these bikes now, they will work for like almost 6, 7 months before they will finish paying the money. I said, "Oh, for the bikes to just be inside, no problem. Let them just start work." So they started work on that November. So I gave them the 3 days remaining. So they started paying on the 5th. So we agreed that every Sunday that they'll be paying 10,000 for each bike. So I gave the pastor my account number that they'll be sending once they bring the money to him. Because where they were riding the bikes, the pastor was living there. So he was there to be monitoring the boys. Okay, sorry, please, make I no cut you. I wan make people confirm whether our YouTube channel dey clear. Okay. And the sound, so that as you dey talk now, make e no be like say you just dey talk, people no dey hear. But Obioma Lovett talk say it is clear now. Okay, thank you very much. And we still get Charles D Kantiok. Good morning, Mariam. YouTube audio is loud and clear. All right. And then Marcus Vashira, it is clear. Okay. So now we don testify say our YouTube now dey clear. Okay, please go ahead. Yes, thank you, ma. So they started paying the money on the 5th of December. That was the first week. So around that December, I went to one work like that. Though I even told this pastor, with this money in my hand, I was still hustling. I was still doing, I did not say I have this money, let me enjoy myself, use the money to buy clothes or do other things. Within that December, I went to one poultry farm like that to go and, because I left Kuje that period, I went there to go and work there. I said, let me just, at least that 1 month, let me work there. So I was not in Kuje. So the first week, that 5th, I saw the money. He sent the money. Second week, I did not see anything. So I now came back for Christmas. So when I came back, I called the pastor that I did almost 3 weeks there. I'm supposed to see 60,000 in my account. How come?" He now said, I even went and meet him. He now said that he used some of the money to buy generator for the church, that somebody wanted to sell one generator, so he used some of the money to buy generator, and that the boys also complained that it was Christmas period, so no customers. I said, "Oh, no problem." So around January, I noticed no customers for church, abi no No customers for that, the bikes, people riding, that people have traveled for Christmas, that no customers. So around that January, I now noticed that this man, I said, "Oh, the way he's doing is like this thing will become problem." I now told him that what is there is that I want to be collecting that money by myself. Let those boys be bringing that money to me by myself. He said no problem, that he will bring those boys so that they will start bringing the money. So January around 12, this same pastor, because that week they even resume school. There's one nursery school that I even resumed there that week, that I wanted to start teaching there that week. So that same week, this pastor called me that there's one work at Kurudu, that there's a woman there, one army woman there, that the woman wants somebody that will be staying in the house with her, that the children, that all of them, they are abroad, that the woman wants somebody that will be helping her in the house, that me, I should go there. I told him that me, I can't leave Kuje o because of my weekend program that I'm doing. I can't leave my school, that I can't go far like that. That if I go to Kurudu, how will I be coming to school weekend? He said, "No problem, that once we get there, that he will talk to the woman, that the woman will allow me to be coming to school weekend." I was like, "Toh." Somebody even told me that I should not go, that it's like this man wants me to leave Kuje so that he will take over those bikes. But me too, because I've stayed in Kuje all my life, is that Kuje that I stayed. I was like, I was seeing it like opportunity for me to leave, even go to another place. So I was like, "No, let me just go." Because even me, I was happy too that I'm even leaving. Let me even go to another side. So that was how I left for Kurudu. That day we went, we met the woman. We even agreed on the salary. The woman said will be paying me 20,000. So I said, "What of my school?" That day, the pastor talked to the woman. The woman said, "No problem, that she can't allow me to be coming to school every week, but in a month, that two times a week that I will be coming to school." I said, "Toh, no problem." So I started staying with the woman. In fact, the woman even take me like, because the woman later liked me because I used to do everything for her. I used to be obedient. The woman liked me. I became like the woman's son. So we were there. So around January, February, March, I did not see any money again about the bike. It's like the pastor even forget that we had business. So I now told the army woman, because the woman, she was a general, retired general. I now told her that, "Mommy, see, oh, this pastor that bring me here, oh, see what is happening, oh, see the business that me and the pastor we are doing, oh." The woman was surprised. The woman now carry phone and call the pastor that, "See what Sunday said, oh, is it true?" He said, "Yes." The woman now said, "Okay, keep those bikes, arrange those bikes. We are coming to Kuje." She will carry her Hilux that will come and park those bikes. The pastor said, "No problem." He even gave us dates that will come and park the bikes. We went to Kuje that day with the woman. This thing, somebody even visited the woman from London. The man even followed us with the woman. We went to Kuje. When we went to Kuje, is that day when we went to the pastor's house. It was that day that the pastor said that they stole one of the bikes, that the other one, that he sold it, that when he sold it, he added money and buy land for me. The woman said, "Ah, you want to buy land, you want to sell somebody. Okay, even if they steal one bike, okay, the remaining one, you sold it. Why didn't you call Sunday and say, 'Okay, see the money that is remaining, see what I have on ground'? Why did you use the money to buy land?" The woman asked him, "How much did you buy land?" He said he bought the land for almost 900. The woman said, "Ah, but it's close to the money now, because we agreed 500 for each bike. So even if they steal one bike, you sold. Okay, why didn't you call Sunday and say, 'Okay, see, oh, see the money. Okay, I want to buy land'? You just went and buy land." And all this while, if I come to weekend for my weekend program, I call this pastor. This pastor will not answer. If he know that I've gone back to Kurudu, that is when he will answer me. So that day, the woman now said, "Okay, where is the paper of the land that he claimed that he bought?" He now brought out. I'm even with the paper here. He brought out the paper. He said, "This is the paper." The woman said, "So now, how are we going to get the money?" He said, "Me, I will sell the land." The woman said, "How can I be coming from Kurudu to come and sell land in Kuje inside 1000 unit? Because that 1000 unit is far from." First of all, is the land genuine land? It's not even about even selling the land. Is it a genuine land? So the mommy, the general, she said to, "Oya, that I should collect the paper." So I collected the paper of the land that day. The general now told the pastor that he should sell that land and give me my money. If not, that he will deal with him. That if somebody come for to buy the land, that he should call, that I will bring the paper for him. So that is how we left it that day. It was that day, oh, that I know, after how many months, I even know that bike lost, that I even sell one of the bike, because all this while you be hiding it for, he did not let me know anything about the bike. It was that day that we went to the house with the general. That was the day he opened up that such thing happened. So we left that day. So we came back. So after some time, till around August, even the general too, she later traveled to Canada. So I even stayed in the, it was only me in the general, very big house. I was the only one in the house. I stayed till around, I think around July, the general came back. So when she came back, something happened. So I now left the house. I was not staying with the general again. So I came back to Kuje around that August. And that period, I was writing project and we are about to round up. So I now came back to Kuje. When I came back to Kuje, I called this pastor that I'm back in Kuje now. I need money, oh. I'm writing project. Talk to the man. I'm writing project, see school fees. That I need money. How am I going to get money? Because I left that house with 15,000. I say I don't have anything and I don't even have anywhere to go. I don't have anywhere to go. I called him. He said, I said to now go and show me the land. Let me look for a way to sell it because I need money now. So I went and meet him in 1,000 units. So this pastor carried me and showed me one plot of land. That was the land. So from there now, I started marketing, telling people that I have land or see land for sale. So I even carried one of my schoolmates there because he's into land, because he's gbagi. So I showed him, I went there, showed him where the pastor too showed me that see the land. So the boy, he carried a buyer there. When he carried somebody there, they now saw blocks on the land. I say, "Ah, yes." I say, "Ah." The boy now called me that the land I just showed him though, that they saw blocks there, oh. So I now called the pastor that, "Ah, this land you just showed me, see what happened, oh, they carry buyer there, see what happened, oh." He now said then that he will get back to me. That was the end. After 3 weeks, I did not hear anything. So the paper, there's one of my friend again. So finally, Yes. Na genuine land, abi no be genuine land? Please, ma, let me just, I'm still going there because even me, I don't know. So I now carry the paper, one of my friend, I now told him about it. I showed him the paper. He now said that his in-law is in that 1,000 units, that the in-law is the youth leader there, and he's into land too. That I should carry the paper. Let's go and show that his in-law if the land is genuine. So I carried the paper that day. I went there. I showed the man the paper. So the man now said that the paper is genuine. He even showed me some of the paper, the same, that the land is genuine. But it's possible the pastor too did not know where the land is. That is a surveyor that will locate the land. I said to, and at this point, I no have money, oh. I had to go and borrow money. The man now said that I should get a surveyor. I went and borrowed money. I even begged the man. The man went out. So I gave him the paper. When I went to the surveyor's house, I gave him the paper. He now pressed the something, the numbers on the paper. That was how there's one small thing he hold. It was the something that was even directing us. We went where the land is. That is what he said. So when we went, he now showed me that this is the land. So I now put a beacon. That was when I started marketing the land. This land, ma, I tried to sell this land. At times, the beacon I put, at times if I go there, they will break the beacon. I will go there and put another beacon again. Because I will be afraid if I take somebody there and they not see one of the beacon, they will say, eh. Me, I was like, let me just try and sell this land. I try, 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 try. Around December, we got somebody, a woman wanted to buy the land. The woman even priced the land for 1.5. So the woman was even about to pay. So the woman too carried, they say the woman, yes, no, not surveyor, carries the sister to go and show the land and see what I want to buy, oh. When the woman went there, she saw something there. They did something on the land. That was when they called me that, ah, that land, oh, they did something. I called this, 2 minutes, please. Okay, ma. I called this pastor that see what is happening. The land, they have done something on the land, though. The pastor said that he will get back to me. After some time, nothing. That's why I started following him. Even after then, I will go to this man house. He Because it's a flat, if I go there, from far, he will know that I'm the one coming. He will lock the house. He will pretend not to be inside. At times, if I go, this man will be quarreling me. At times, if I go, he'll be promising me he has people in China, that he will want to help me, that he will take me to China. I say, "Me, I'm here with you in Nigeria. See what you're doing. Me, I will not go to China. I'm not going anywhere o." So finally, when you carry the case, bring am come here, wetin we do? Yes. Finally, when I even told him that I was coming here, he even said I should go ahead, that he did not steal from me, that I should go ahead. So finally, I came here. When I came, it was Oga Kelechi. I told him everything. He called the pastor. The pastor came. He did not deny. That day, it was in early June that the pastor came here. When the pastor came, that day, the pastor even swear that on the 15th, that he's going to pay me that money. I told Oga Kelechi, I say, "It's a lie o. This is how this man have been deceiving me since. I've gone everywhere. Police station. In fact, police station, they call this man, he refused to come o. I've gone to police station, that 1000 unit police station. I've gone everywhere. They will call this man, he will not come." Give us his number. Yes. Please, quickly. So, ma, that 15, he came, he promised that 15. Okay. So he promised say he go give you the money. Yes, on that 15, he did not come. Kelechi even have to, they say we should give him July again. Out of the, how much in total? 1 million naira, right? 1 million naira, yes. It's only 20,000 naira you collect. No, it's more than 20,000 because the first time I collected 30,000. Okay. So later he gave me another 20,000 again. That's 50,000. That is 50,000. So your money is remaining 950,000. Yes. Even before then, ma, sorry, ma, around that December, he even promised me that because the money that he has delayed, that it has taken, that he will add 500,000 naira for me to make it 1.5. We don't need this 500,000. You don't need this 500,000. What you need is your money. Yes, okay? What you need is your money. Wait, so e be like say you get another number. E be like say that number dey switched off. It's two numbers that are there. Two numbers, right? Make we check this one. The number you dialed is switched off. Okay, dial the other number. So you no go collect. And make I tell you something, my brother, comot your hand from that land issue. Because land matter for Nigeria entirely, no be small matter. That land matter dey wear agbada. Comot your hand for land matter. Yes, ma'am. What you want is your money. Yes, ma'am. Either he gives you your money or he returns your bike, because you and am no do any agreement say he go sell bike, go buy land for you. You no tell am. Abi you tell am? No, ma. Make you tell us so, because we go call am now. No, I did not. I did not tell him that I want land. Please, if you know you told him to buy land for you. No. The MTN number you have dialed is currently switched off. Please try again later. Okay. Wetin be this pastor name? Pastor. Dear customer, Pastor. Hold on. The MTN number you have dialed is currently switched. Make we try for the third time. Maybe this time around you go on him phone. Dear customer, the MTN number you have dialed is currently switched off. Wetin be the name of this pastor? Pastor Felix B. Nakoa. Pastor Felix B. Nakoa. Nakoa. Yes, ma. For which church? Crown of Glory Salvation and Fire Ministry. So, members of Crown of Glory Salvation Salvation Ministry and Fire Ministry. And Fire Ministry. Wey dey for where? Kuje. Wey dey for Kuje. If una dey listen to me now, make una go tell una pastor say they don carry complaint come against am for Human Rights Radio and Television. And we dey live now on the program Brekete Family. Make him on him phone before we close. But if by 10 we no close, we close and he no call, abeg make una tell am say tomorrow make him switch on him phone, because we want to listen to him. No be say we dey accuse am. Here na complaint dey carry come against am, and this is an opportunity for him to say his own side of the story. Maybe this our brother wey sit down here dey weep sentiment, maybe he and am agree say make he take the money buy land. Maybe this our brother wey sit down here talk say this money wey I give you na offering wey I give you, wey him take buy the bike, dey do him business. As this one come see say money no dey, na him wan come claim say make dem give am back him bike. So we no know. We are just assuming, but it is an opportunity for him now to call us or come to the station. As una dey hear me, make una tell una pastor say they don carry complaint come against am. If e get chance, tomorrow by 7 a.m., make e present himself so that e go come talk im own side of the story. If na call, make e leave im phone on. Before we end this program, we go still check am back. Then, if you no call, if you no leave im phone on tomorrow, abeg, make e make sure say im phone dey on. If e fit come, make e come. All right. My brother. Yes, ma. Man of God no pick call. Im phone dey switched off. So wetin we go do be say we go leave am till tomorrow. Okay. Probably im dey wait for another prophecy. So let's wait. That is why his phone is off. So make we wait till the following, we go give am between now and tomorrow. Okay? Yes, ma. We go still try im number. Thank you, ma. Precious, that Abubakar wey we been call, the brother of Aliyu, no call back, ba? Make we still dial that Abubakar number, see. Where the complainant of Abubakar, of Aliyu? And please come make, okay, thank you. Make we appreciate am. Yes. Come quickly, please, make we check the number, call Abubakar again, see whether Abubakar go pick. Ah, wow. Thank you. So you say that Abubakar na the brother of Aliyu, right? Yes, ma. Okay. Okay, and this is Aliyu. No, call Abubakar, not Aliyu. Aliyu don already put im phone, don divert all im calls. He don divert im calls. Because that sound is for call divert. It's either somebody has blocked you, maybe he has blocked any call that he doesn't have the number on his phone. Na im dey make that kind sound, or he don divert im calls. So make you call him, make we call him brother Aliyu, Abubakar. Please try again later. Thank you. Okay. The customer you are calling is busy. Please try again later. Thank you. Okay, his number is busy. All right. His number is busy. Dey ring. Hello, good morning, sir. Good morning. Thank you. My name na Mariam Mbaka, calling from Human Rights Radio on the program Brekete Family. Abeg, make you no vex. E be like say you dey sleep and na me wake you up. Huh? E be like say you dey sleep and na me wake you up. Yeah. Okay. What happened? Abeg, make you no vex. Are you free to talk because you're on air? Are you free to talk, sir? I'm not free. What is the problem before you call me in the radio? Okay, if you are not free, sir. Okay. No be say na problem wey concern you. Na problem wey be say, abeg, we want you make you help us enter because e concern your brother by name Aliyu. And wetin happen be say, wetin be your name, sir? Friday. Friday. Aliyu, your younger brother, right? Aliyu, your younger brother. Okay. Yes, sir. So Aliyu, Which Aliyu name? Aliyu Abubakar. Aliyu Abubakar. Okay, what is the problem? Okay, the problem be say, Mr. Friday here give Aliyu money, dem buy two keke, say make e help am do business, and then e go give out the keke on hire purchase. Then at the end of the 16 months, e go return 1 year, right? 1 year. 1 year and 4 months. 1 year and 4 months. Yes, that's 16 months. Yes. At the end of 16 months, e go remit 2.5 million naira, which means e don get the money wey e take buy the keke together with im interest on top the keke. So the Aliyu come agree. So he was supposed to be, the people that Aliyu gave the keke to was supposed to be returning money to him every week. But because say he wan marry and he dey fear say he go touch the money, he come tell Aliyu say, "Abeg, Aliyu, make dem dey send this money into your account, because me, as I wan marry now, if I touch this money, if I say I go keep this money with me, I go chop the money." So na wetin dem agree, and dem dey put the money for inside Aliyu account. So 1 month to the end of the whole transaction, Aliyu come call am one day, tell am say somebody enter im own shop, steal im phone, and the person go thief 4 million naira from im account. He sympathize with Aliyu. Then later he come call Aliyu say to Aliyu, month don reach o, wey be say me and you don agree say you go give me my 2.5 million naira for this keke. You come dey give am excuse say, see wetin happen to am. At least he come talk say, fine, I sympathize with you, but me and you no get that business. Me and you been agree say you go help me keep this money, and the 2.5 million naira you go put am back for me inside my account. To cut the long story short, Aliyu don already pay am 500,000, remaining 2 million naira. Now, na Aliyu we dey look for. We been try Aliyu number, Aliyu number dey switched off. And this my brother don go a lot of places, a lot of places, called a lot of people to talk to Aliyu, and Aliyu been give am plenty promises say im go pay am im 2 million naira. Up to now, we no see Aliyu, we no see 2 million naira. Na im make we say abeg make we call you, how we go take get in touch with Aliyu, because we don call im numbers, all im numbers, e don divert all im calls, and e bin dey dodge this Friday since that time up till now. E no wan give am im money. Yes, sir. So ask him, where they give their money. I have said with him, make he look for money give us. So, Sir? I have said am since, make they look for money, give the party money too. So, since last year. I think say they don't give us, I don't know. No, they've given him 500. Aliyu has given him 500,000, remaining 2 million naira, which Aliyu promised to give, and he has not given him. Aliyu's phone is not going through, and anytime wey Aliyu see am, e go dey dodge. E no fit reach Aliyu. So I don't know how it help you now. Ask them, make they give the money. I didn't say they don't give us the money things. I don't know. They never give am the money. Na only 500,000 he give am. So ask them, make they give the private money. Ask them. I think this was thing. We no understand you, sir. Wetin you talk? Repeat am again. Hello? Please, wetin you talk? Repeat am again. I tell say they don't give the money since last year. I don't know. Oh, Aliyu don tell you say he don pay am im money? No, I tell say they don't give the money since last year. I no dey see am. No. I think say they don't give us the money. No, he no give am. He no give am. Na only 500,000. He give you how much? He give you? Talk, make he hear you. Abubakar even go sell this Abubakar, na him go sell the Gidan Wanka, come bring the 500. So since that 500, they never pay me anything. Okay, okay, to. He talk say na you go even sell the Gidan Wanka, come give am the 500. Say since that time up till now, Aliyu never pay am the remaining money. So make they look for money, give am now. I don't know. Make they look for money, give am. Now, how to reach the Aliyu? We no know how we go take reach the Aliyu. Abeg, if you know how you go take reach the Aliyu for us, tell am say we dey look for am. Say abeg, make you come tell us when you go pay this man im money. How much you go take begin dey pay am small small? How you go take pay am im money? Okay, no problem. All right. So which time we go call you back again, sir? Maybe me, I call the number, it's not going. Okay. But I know say Aliyu go dey come. Sometime Aliyu go meet you. At least one of these days, Aliyu go come visit you for house. So when we go give you time to call you back so that we go hear feedback from you? Okay, let me. She know why they look for Ali. She know why they look for Ali. Friday, they know him. She's their friend. He don go there. He no see Ali. Yes, sir. She dey for, I think, Sabon Wuse. She dey for Sabon Wuse or Tapa. E dey for Sabon Wuse, which side? Tapa, Tapa. I think she dey for Tapa. Tafa. So wetin we go do be say, sir, abeg, since you even know where im dey, help us communicate with people. I have never go their house, but I know she don park there. So wetin we wan make you do for us, ba, sir? Abeg, anybody wey you know say wey dey close to Aliyu for that side, abeg, you go help us. As e be say you na elder brother of Aliyu, make you help us. Tell the person say abeg make you summon Aliyu, sit down and talk to Aliyu as his elder brother. Make am see reason say this thing wey him do, If na him dem do this thing, him too, e no go sweet am for belle. So make you no do wetin him, if dem do am, e no go dey good. No problem. Yes, sir. So we go give you between now and Monday, sir. We will call you back on Monday if it's okay by you. Okay. Thank you, sir. Thank you very much. Make we appreciate Abaka. Thank you, sir. All right, so we go give am between now and Monday, okay? Okay. He's going to help us get in touch with Aliyu, and then you call back. Thank you, ma. All right, my brothers and sisters, if una look time, una go see time don give us signal. Signal make we do wetin? Signal make we continue to dey vano dey go. We get our partner wey dey for studio, FCCPC. That na Federal Competition and Consumer Protection Commission. Abeg, make we appreciate our gentle daddy on radio. Good morning, sir. Good morning, Auntie Miriam. Morning, sir. Good morning, Brekete family. Yes, sir. Thank you, sir. Auntie Miriam, I listened to your opening speech, and I listened to Elder, and I listened to many other people, and I feel say, you know, Oracle wey go, okay, make I start with my name first, because you been call my name, na im make I come forget. My name na Peter Utazi, gentle daddy, but for only on radio. And I work with Federal Competition and Consumer Protection Commission. As I dey say, Oracle wey go chop chicken and goat, na kola nut im dey start from first. You know, as I'm now talking and advising market people and all of us wey first dey say stress dey our body, you know, we are not happy the way wey the country be, and we dey push am to other people. We dey remove ourselves as if we no dey part of the cause. So I want everybody to remember that sometimes too, na we dey start the problem. For instance, you go see somebody go dey say, "Ah, see all these manufacturers, they don reduce the quantity of wetin dem dey give us now. You go buy this, e no dey be like before. This one no taste like before again." Meanwhile, I dey sell my own thing, and I don reduce my own too. I dey knock my container wey or my mudu. I dey knock the small small cups or melt candle put inside so that e go reduce. And sometimes I even get trick wey be say if I wan sell maybe granulated sugar for nylon, I go puncture am under, e go dey pour. As I dey pour the thing, e dey comot from under. I say, "Make I double the nylon for you." I go dey happy say you wan double the nylon. I no know say you do one trick. Sometimes I wan bypass electric wire. I go go corner corner underground do. And then we forget say as we dey do all these things, we dey also contribute to other people's sadness, other people's stress. And if we dey do am, we go forget say other people too go dey do us that way. So I want us to see that we must make other people happy if we will be happy. Consumers should know that, yes, even though they are consumers, they have rights, but they should know that they also have responsibility to other people. So I believe that if we do that, all this stress wey we dey face, you can imagine where before you know, fuel say e go up, yes, but the cost wey motorists dey put come even double, because everybody come be say dem dey look for advantage. Landlord come put im own, everybody come dey do so, thinking that na only dem get this stress, and dem no know say dem too come dey put stress on other people. So we are advising, let's do the right thing. When we do the right thing, we believe that we will enjoy it. Bring your right, make I bring my right. When we do am, they won't be wrong at all. Thank you. Thank you. Make we appreciate our gentle daddy. Thank you. Yes, make we also feature our author. As we say now, Kemi, if you look time, you go see say we no get enough time to even take case. Yes, but the little time wey we get now, make we hear from our author, Mr. Imaji, right? Thank you. Welcome, sir. Thank you. Good morning, Auntie Miriam. Good morning, Brekete family. Good morning. Morning. My name na Ojonimi Imaji. Yes, sir. And the book wey we been dey talk about since na What No One Told Me: Growing Your Finances, Preparing for Retirement. The good thing also be say the audio version of the book don ready. Okay. So for those wey wan just listen, the audio version dey wey dem fit get, and dem go just dey listen if you no wan dey read. Okay. The book dey teach us how we go manage money better. E also get some small small lesson about the kind thing wey you go do wey you go fit make money, and wey you go fit make better money, improve on wetin you dey do. Part of the reason wey people dey spend money anyhow be say vision no dey drive them. We hear from our brother some minutes ago how the vision say e go build house take push am sotey e build house, everybody come dey surprise. So those kind lessons dey wey we need to learn. Part of another thing wey dey help give people problem be say dem no dey budget before money reach their hand. If you no plan how you go use money before e reach your hand, you go spend am anyhow. When you don spend am finish, you go come dey wonder wetin happen. So all those kind lessons dey. If you wan borrow, how you borrow money, how you go manage money well, do better thing in case you need to borrow money, or you need to prepare for retirement, how you go take manage yourself, prepare well ahead, or you don dey near to retire, how you go take handle money and wetin you go take money do, make you no go get problem. So all those lessons and many others dey inside. If you be husband and wife, how una go take manage money well, e also dey there with other things. So the last thing wey I go talk be say organizations too, e good make dem buy for their staff. We also fit arrange training for their staff, because when your staff dey manage money well, dey see say the money dey grow, their life dey better, dem go dey less tempted to begin put hand for kurukere things or bad bad things. So e good make organizations encourage their staff to buy the book, or we fit reach arrangement with them wey dem go get the book en masse or train their staff. Okay. So the book itself na 3,000. We don get some places wey people fit go pick up, but if you wan make we bring the book come your domot, e go cost you small money on top. And the book dey online. You fit get am for Amazon, you fit get am for Okada Books, you fit get am for Selar.co. Selar na SELAR.co. Okada na like the okada wey we dey ride, Okada Books, you fit get am for there. Or you fit get am if you call the numbers wey I go announce now. You fit also get the books. All right. Wetin be the number? The first number na 070 82 85 54 04. Repeat am again, but this time make you take am slowly. Okay. The number na 070 82 85 54 04. And the second The second number na 090 90 40 87 06. Make I call am again. Yes, please. 090 90 40 87 06. Thank you. Finally, make I thank Honorary President for the opportunity for me to bring this book, to publicize it, and also to let people know that for those wey don get the book, wey don begin dey read am, dem dey enjoy am, dem dey see the lesson wey dey inside. They should also appreciate Ordinary President for making it possible for them to hear about this and get it and learn the lessons wey go better their life. Thank you. I'm very grateful to the Honorary President and to Brekete family. Thank you and God bless you. Make we appreciate am. Yes, and Kemi, where our Brekete Family and Brekete Academy member, the one wey dey do wood to marble? Okay. I think he had an emergency, so he's not in the studio. Oh, he no come. Okay, yes, please. If for don join am do the im own announcement, but since he no come, on behalf of our ordinary president, wey give us this platform, say make we use am dey reach out to people, as him too dey use am to reach out to people. Na him be the voice of the voiceless. Na him be the father of the fatherless. Na him dey carry plenty people cry. Plenty cry. Just imagine say one person dey carry over 80 million people's cry for shoulder. Morning o, afternoon, night, our daddy no dey sleep. Sometimes you go force am make e sleep. As e enter room, you go lock himself, na so so calls. Wake up 2 a.m., go WhatsApp, you go see our daddy dey online. E no dey sleep because e dey try to see say e don solve people problem wey be say na work of our government. But him dey use his own discretion and the wisdom wey God don give am to solve people problems. May the Almighty God continue to bless our ordinary president. Amen. May God Almighty continue to lift him above his expectation. Amen. And these hands wey him take dey impact in the lives of people, may this work be his way to Al-Jannah Firdausi. Amen. On behalf of the ordinary president, the father of the fatherless, the voice of the voiceless, the man wey get plenty oil for head, una wetin? Bye.